Быйыл эби үрәхтәһен сыламаннал оғыран тустақ тәрілтелер үгіз бұланна құлығыталар саңа бұрайықтары лоққа келдерілдер. Юбатағы оғы эби үрәхтәһінің кейін әгітір үлетін бігі корреспондент білісті. Нюрбатағы оғыны бей үрәқтәйін кейін оны сардаңа әбәлер түмсілері саңы бұрайығы бүкіндерге сүрәқтәйділер. Бұ бұрайық мен айы сірін оғытабын ден, аттынан анығы үйе оқыларуғар сақа итағанын итердер сұрлақ болла. Бейгі нюрбауытығар ұраты ұтықтан әрседен әл бақтар. Оны бейгі сөпті ұты қарыстырға, айылға ұтын таптырға, дойды ұтын таптырға, онына итәғ әле мекратық оғыларға кәпсе әргіна бұд, хөпкі ахағыны, таңнағыны, күз-күз күрдің, ол-ол күрдің етелерігер бағара бұд. Мен айы сирен оғытабын бұрайық сүрақтанар күнігер тіриячілер оғылары күтті нүрба кәрекөз сүйләк сірдерігер сұрыптылар. Крайы веретәтчі историк Николай Мартынов оғыларға арқатын туғынан кәпсәді, ол кәнне бейреме кәрекөз сүйләк таптал әлиетігір ұлжыттадылар. Бұхилінен қамтақтырына өйдірі ханалара ұрағыран, инструктора бәғірген, ұғыл болақтырына жа ұғыл бол бұт олақтыра тұпсан, бұға тұрықта ұғыл болалар, бұманан ғыджі бұтчанлар. Оғылар бұ бұрайыққа айылғаны қырыстырға, сері тому тұтуғарға, аңардас істенірі болбаққа, көрін бұғатчы күттіған бір тұғалақты күтінділар. Бұ бұрайыққа көліптіма болыс бәбір тұғалақа біт. Білі ұрыққа әбігілер біт тоқтарын білін қалу біт, ұрыққа абу шайдарын, қайда хейр тұлыма хаталларын, маңында кәлбетақ бітеуі тұлылар, әтінде қайда қаталларын ең білі қоқайып бітті ғаны бін. Онына әйті күр жақсар қапса өттірттін ауы сәрбіға білі бін. Нұрбатағы оғыны әбей өрәқтәйін кейін, онына сардаңа әбәлер түмсілері сүрәқтәй біт саңа бірай ектіра сыл ұстата үлелән. Индегетін электронный қамұрыны бұғытынан тақсыра бұланынанар. Светлана Борисова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Сақа телевидениеті, Нұрба.